Number one ko manga bai, giyoto i number one angkoto a 40 ka 40. Na antonaa i paganay a klasi a bai? Na bai a rngit. O pn iyan karamangan na bai a rngit. Miyatay ka. Apiya lawas na datar o baril. Ipgting on. Kagiya mooni-moni. Ilay man igira momoskit ka, a so da nga rngit, ba ka toroga, sa timan a rngit. Da miyakaokit a nga drone. Miyatay sa drone. Miyapd o ba miyadowa rin. Miyapd o ba miya. Matang wala di nga totong a so mosi, totong niyan, kangano mapoang. Na ida pat a kaontabiya sa manga babay, manga babay, na miyakaid na rngit na sii karo manga babay. Anda ini kapagigiyo na miyobay rka man a miyo ni. Na miyakano ka man a. Tig iyan a, "Wa omi, ipatay akn ska. Miyabilar ako do." Igira ko mna ko na tabi na di mipsilabot a karoma ka, miyakagngn i katharo. Di ti di ka pakatilo garmay. Agi pitaro ka na kada ngn i polo na, aya man, di ka na nisibotn. Bali ba, miyatibl, miyatibl. Pama na pamakan, ina nga mabokan sagota. Anak mano ba ipmitir nga si karoma nga na slow motion na katharo. Inawangan iyan. Bati ka da man a maragas, da pn a seda, da loto ata, tig i karoma ngka kawang ka. Pamana adn a manga tabiya. Na di mabowar i mambali si karoma ngka tabiya, aya rngit a miyakasoka bnar iyan a da ngombegan. Tani sa kabnar o babay. Na so bai na isa kabnar iyan rka na pakaptay anak ka. Makaptay anak ka. Skano man a manga bai, na apiya tabi rkano, o ka manga kangolangan, na apiya miyamakatoa kano pn, na taya kano ko manga karoma niyo. Na ba niyo paawing. O, khapakay a pagolong ka ko rabi karoma nga na biyan. Angingoto ya, a biyan, skani pamda ka rakn. Ado a biyan. Na ko na gogoting a olo akn na. Taya kano, na ba marata. Sa na di makasobra. Ba piyakatay kano karoma niyo, na ba kano ba mitay ka modo. Apiya miyakatoatoa ka, na di ka mditata. So masaya nga sa di papadowa maito a wata. Adi iyan. Lala, lala. Ato nga na kabatan pakago. Miyakatoatoa na lalaw. Adi iyan, nganga, nganga. Ba kano kiya to siya na ko gira, miyada ki mato, kay na ko gwen na so manga wata na di pakapapadono. Na maito pn so wata na plalakaw. Agi na matatring. Papado, papado. Mtaya, papado, papado, papado. Na mabuat ang. Ina ko na pkatosan ako na manga bago a taw na di, onta ba lagid na matibro na kolaho ka. Kolaho ko. Ang ta, terebon, terebon, tete, awa ka ng lopa, awa ka ng langit, awa ka ng tae, awa ka ng. At ang mga kapkatosan na. Imanto na miyangaadnan. Ina ko gwen na kami ko, biko, biko. Abo da miyalak na ba, potomaya, potomaya. Hindi da ba kano miyalak. Nilang mabuka, madakl a pngamomboy ka. Na imanto, baka di kaya, hindi ko kano karoma iyaliyo. Ana mailay rkano. Antay tano. Aya makatoatoa na biko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na, ikadowa a klasi a bai. Pangninta ko ala di kano ron pdaw. Ino ka sa pdaw na di ptaro ka pada di ka bisto. Ikadowa a klasi a bai na bai a tmbowan. Na di angka na tmbowan na basta moni na awatangan ka magbutang. Magbutang a tmbowan. Na da tanan o bai basta moni. A manga babakar na per-per kaya na romantik dn. Pito na kala! Social distancing. Please, 2 meters. Ka basta harani ka na pkatanda na lima niyan. Ogaid na so bai na aya gani. Mbida so bai ago manga dato. Ka so manga bai na aya gani na gani a tontong. Relasyon na gani na miyakagngga na kapkada iyan. Miyakagngga na kapkaronoto gani o manga bai. Kna ba sktano a manga dato a matitid. Pamana, basta tero si karoma nga karangitan a awatanga. Kapakapiya bo ginawa niyan. Ngiro pangnitan ko Allah. A mna ka sa trak na di ka pn makaoma sa bangon. Na makara so trak na sabi matay ron. Na bangon to pamaratiyaya ka kaliwaliwan na gmbo poso iyan a. Mini kay poso trak na miyada, miyada so trak a da niyan. Ilay nga ka somiyod ko kwarto niyo na skaniyan mona pngorok na di mamangni. Ya Allah. Iya, mutang ya tero akn na. Di nga oto tariwa, o. Jok, jok, jok. Wa, kabari man mo di kababaloa. Allahu Akbar. Aya na o amin mo nga pinalagad ako, ha? Da kiya, datar o talaka igira na di ba kapera, no? Na aya maana niyan na si karoma ngka na igira a pkhararangitan na blagan ka sa di mati, kapakapiya bo ginawa niyan. Karang na ka kapakapiya ginawa niyan. Na ko estimate na kna di tano ka-curfew, alas 9 na kna ka o. Insha Allah. Opama na mailay na si karoma ngka, opama na pkhararangitan na malo ka plikalikay. Na estimate angka kapakaoma niyan, karang na ka. Na mangwata. Ano man so sayo mi? Abi, bawi siya badi. Di ka pa siya pwede ka kuya, badi. Na karang na kibitan niyan ko badi. Na mangwata, antonaa i masosayo mi? Abi, miyadowa badi iyan. Tig a critical. Na maka so na karang na ko badi, minibta so badi, badi. Na mangwata, antonaa i masosayo mi? Abi, miyato ni so 45 ka. Ko kani sapato ka, pakampeto niyan ko na olong ka. Tig a tero ko na migiligan ako. Kuya, o. Na aya pn o ba ko na miyagilig ka na miyakasokat roo sa piyasa sa timan a mangga a teroso. Na miyakaoma ka na mangwata, antonaa i masosayo mi? Abi, pagaw sa mayaway. Malo kalebatan. Na sa sangangad na apiya da mangadis, apiya da mada so di na di kapragita sa sangangad. Tongingad na kapting a bakayan. Aya pn o ba na mitatagi pa sa talikodan a mangga. Omi iyan, di ka magi pag-high blood. Na mana ba ka kaini ka kiyatarman dn. Na niyan man mapakampeto. Na o ba ka niyan man pag-action na lepot na so mangga. O. Pati so typo ka. Mora na o di, yes, akan, kiswa sa la. Ya, o pa olongan. Mataan ka ibo kapakablag iyo na kapapatay. Ilay niyo a kiyalangon a karoma iyan bo galebek na di katimoan, ka di makapagandar sa tana. Agi oman i sana so responsible o pd iyan a di na katawan. Antaa iyan anan? So man so karoma iyan. Iya pita man a titimoan a tana. Antaa man anan? Siran man. Antaa man anan? Kasi so karoma iyan. Na mayan a wida ka na miyakaniwit iran sa sorga. Miyamakasorga siran na roo san kiyatimoan.